はい、ではリビングリッシュ始めていきましょう。リビングリッシュとは住むというリブ、英語のイングリッシュを合わせた造語で、日本で唯一の住み込み型英会話スクール大阪イングリッシュハウスの代表、私は渡辺秀和と、今回からケイティ、イギリスから来たケイティが、参加してくれることになりました。ハローケイティ。ハロー。次キャン、次はセルフイントロクション。あ、セルフイントロクション。Hello, my name is Katie. I'm from England. I'm 34. 34. Yeah. Surprise. What else? It's okay. You can do later. Hi. So, yeah, お届けする番組です。では、今回も最後までお付き合いください。お願いします。この番組はですね、国際化に不可欠な英語をやっていこうという番組です。でですね、今回 KEC の教室でタイアップしてやっていきますので、よろしくお願いします。では、渡辺さん、はい、恒例の自己紹介タイム、英語での自己紹介タイム、はい、お願いします。すごいプレッシャーね。 Hi, my name is Takeru Fukushi. It is hot today. The rainy season is coming soonSpeaking of June, it's June bride. There is a wedding of my brother in Rome in this June. I would like to celebrate it on a grand scale. In fact, I was registered in June.10 years ago, I hear that when you get married in June, you will be happy. But sometimes I fight my wife. Let's introduce today's guest. He has recently been appointed director and assigned to a school. He is very positive. This name is teacher Segawa. Hi. Thank you. 何を言ったか言ってましょうか。まあ、時勢のね、はい、梅雨の話が出ましたね、はいはい、梅雨やねっていう話と、はいはいはい、であと何言ってましたっけ。あ、もうすぐ義理の弟の、はい、結婚式で6月でジューンブライドジューンブライドということで、はい、で私入籍したのが6月10日の、あ、もうすぐなんですか。はい、結婚記念日、はい、もう言うても今週は来週月曜日。そうなんです、すごいですね。それでまあちょっとジューンブライドにかけてそういったお話で、ね、よく聞く話でね、6月に結婚すると幸せになれると言いますけれども、うんうん、まあ、うちではちょっと喧嘩は時々してますという、ちょっと受けてよかったです。分かりました。はい、じゃあ、すみません、ありがとうございます。それではお願いします。 Hello. This is my second time to introduce myselfOn OEH Radio, and I'm an English teacher in KEC, and I'm in charge of Kusuha School. Kusuha? Yeah. Do you know Kusuha? I have no idea. Okay. It's a part of Hirakata City. I should probably know. Yeah, you should go there. And I like English, and I'm very happy to be on the radio of OEH today. So thank you. Hi.何と言ったんですか。クザハの説明ね。はい。クザハの、今クザハ校で、そうそう、なんと出世された。ディレクターに出世したと。そう、前回とちょっと違うのが。役付き。役職が。ありがとうございます。素晴らしい部長。はい、はい、そうなんです、ね。そうなんです。はい、ぜひクザハ行ってみてくださ い、 っていう。そうですね。もう盛り上げてるんで。はい。ありがとうございます。ということで、今回、まあ、瀬川先生の2回目ということで、はい、ケイティが今回、なんと初登場ということで、そうですね、
ょっといろいろケイティに聞いてみようかという感じなんだけど。Is that okay? Yeah. So we'll ask you some questions. Yeah, it's okay. Got it. Mm. My turn? No, どう、誰からでも何でも OK。 Okay, so why did you choose to visit Japan? よくある質問ね。Yeah. なぜ日本に選んできたのかという感じね。So I've been traveling for 4 years、mm-hmm. and Japan was just one of the countries that I haven't been to. Okay. 4年間旅行をしたからね。I feel like I should have a more special reason, but I don't have one. Mm-hmm. I just felt like it. Yeah, okay. So where have you been to, like, the other countries? Loads of other countries. I lived for a while in Mexico. It's wow. a really small island. Mm-hmm. And then in the jungle of Costa Rica, I lived for about 8 months as well. Costa Rica. Mm-hmm. Yeah, in Costa Rica. Mexico and Costa Rica, 南米に行ってたんだよね。中米か、メキシコ。They were like my two favorite places. Mm-hmm. Other than Japan, obviously. Costa Rica. Japan. Japan is now on the list of favorite places. Mm-hmm.今は日本が一番好きな場所だ、国だと言ってはりますわ。はい、なおさん、ご質問は。はい、はい、来年日本でオリンピックをするんですけれども、東京オリンピックをするんですけれども、イギリスでもオリンピックは注目されているのかなと思うんですけれども、ロンドンオリンピックとかも2012年にあったので。ああ、そうなんですね、はい、2012年ロンドンオリンピック。あ、そうです。覚えてたね。覚えてたね。イギリスで注目されてるスポーツとか、ケイティさんが生で観戦したいな、興味のある種目、はいはい、など教えてもらったら嬉しいです。はい。はい、皆さん、何でしょう。No, I got halfway through and then I stopped understanding. Yeah, yeah. So for the Olympics. Yeah. So what kind of sports are you interested in? Or in England, which sports I think are major? The two most major sports we have in England are definitely football and rugby. Soccer and rugby are in England. There are two famous sports. And also tennis. Tennis. Not about tennis, because I don't like the tennis. I'm okay to your tennis, guys. It's good to know. Yeah. But everyone, it's really nice. I like when it's summertime and the tennis is on, everyone sits on a big hill near Wimbledon and they have strawberries with cream and chocolate. It's a very British thing to do in the summertime. So, Wimbledon の夏は、いちごとストロベリーアンチョコレートを食べる。それがもう、イギリス・ウィンブルドンの伝統的な夏、サマー。Yeah, it's like the start of summer. Ah, ah, 夏が始まる。夏が。時がそう。で、ウィンブルドンで、あ、そんな時期なの。全然知らない。誰？ちょっと告知行きましょう。はい。なんか今日は山盛りやるみたいな。山盛りやるでしょ。はい、山盛りお願いします。はい。はい。そしたらまず、一つ目。はい。まあ見ていただいた山盛りをね。はい。エクサンブル先生と、はい。私たち先生がですね。この赤い T シャツを着ております。はい。まあ、ハッシュタグついてね。ハッシュタグ似合う。そう。今後またこれで、ね、検索してもらったら、ハッシュタグを見てもらう。それぞれの SNS とかね、はい、出てくるんです。で、これが何の T シャツかと言いますと、はい、これを、まあ、見ていただいたらなと思うんですけど、はい、まあ、後ろにもあるように、はい、ゲイシャですね、まあ、宇宙一気に向き合う自分を、はい、っていうので、おー、すごい。あ、そうですね、これですね、はい、ここもハッシュタグ、ハッシュタグ君と向き合う、宇宙一君と向き合う、もちろんね、そうなんですよ、はい、で、まあ、なんでこんなやってるかというと、ゲイシャはずっと昔ですね、まあ、多くの大手のお父さんとかが、はい、1クラス100名とかね、はい、でやってた時から、まあ、1クラスマックス25名、うん、少人数制の授業をこうやってきてるっていうので、はい、まあ、今もそうだっていうので、はい、まあ、自慢君に向き合っている塾を、まあ、やってると、うん、まあ、いや、公言してるわけですね。なるほど。まあ、それをもう、こう、見た目の、こういうチームカラーといいますか、うん、まあ、塾やったら赤なんですけど、情熱の赤いね。そうなんですよ。うん、で、これで、まあ、ちょっと盛り上げていってるというような感じです。うん、で、キャラクターがいまして、はい、キャラクター。お会いのね、はい、合格の。合格の合君。合君。はい、なので、まあ、合
棒がつく日に、はい、この T シャツを、まあ、塾の、ね、あなるほどね、全社員のバイト君たちとか、なるほど、パートさんたちもみんな来て、やってるんですよ。5、15、25は、この T シャツ着てるの。そうなんですよ。赤い T シャツ着てる。はい、マジで見かけるのは、これ着て電車乗ってますからね。おー、なるほどね。やっぱり一つ目、はい、こんなイベントやってますよ。はい、素晴らしい、素晴らしい。これ、一押し。一押しですね。はい。見かけたら声かけてください。はい。で、二つ目が、はい、これがね、めっちゃすごいんですよ。はい。で、もう書いてあると。はい。すごいこれ、イベントやってまして。ねえ、確かにね。そうなんですよ。まあ、うん、さっきも君に向き合って言いましたけど、うん、まあこれからもですね、まあ、今通ってる生徒さんとか、うん、またこれから来てくれる新しい生徒さんに、まあ、頑張ってほしいって応援する企画で、偏差値20上がったら、うん、なんと最高で、うん、まあ、今年の4月から考えると12ヶ月間受講料無料になる。ただただただ書いていますね。いいんですか。すごいですよね。いいんですか。いいんです。で、まあ、ちょっと細かいことを言うと、はい、チラシで見たことある人だか分かると思うんですけど、はい、ここに、まあ、どのテストの対象かです、書いてるんですね。書いてね、はい、まあ、中学校統一マーク模試とかね、うん、中学校3年生から、はい、高1校に高3、うん、まあ、高卒生ですね、うん、まあ、5月に例えば高校生だったら全頭ね、うん、マーク模試っていうのがあると思うんですけど、うん、まあ、それがあと8月と10月とあって、はい、まあ、それで、まあ、5月から受けてる人は、うん、偏差値が、まあ、10月までこうね、20上がれば12ヶ月か。すごいね。これテスト受けてるだけでちょっと上がりそうやね、20ぐらいやったら。20って相当ですよ。20は。すごいね。まあまあ、詳しくは、あれだね。そうですね、ページで。はい。興味ある方は。KEC 教育で検索してもらうと。そうですね。あれ聞くかと思いますんで。いやいやいや、すごい。今日は、あの、ここ盛りだくさん。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい。じゃあ、ケーキどうでしたか。How was the first filming today? I was really nervous. Nervous? Yeah. え、緊張してたの? Yeah. わ、そう。But I really enjoyed it because I was in good company. ああ、よかったよかった。楽しんでいただいて。はい。じゃあ、それでは、今日はこの辺で終わりましょうか。はい。はい。では、またね。バイバーイ。